Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Некогаш десингјапе. Аќе туке јек богобојазно мануш, кога со сине рибари. Јек диви клювала ки улица, си киримо, се бепи од ова дека олескере чаве, олескери ромни, кере на елин со техан. Си киримо мануш на есоте керел, пирела ки улица, хем дикеле ке познато шехо. Джала ко шехо им вакерела леске, вакла ја шех. Исиман кере ромни, исиман чаве. Мангена вакерела техан, ама та не бокале, на неман соте давлен. Вакер манге решение башакава. Па шех вакерела леске. Ле вакерела ти мрежа туја, хем пир манзар. Лела кава пи мрежа пеа, джале шехоја копани, хем шех вакерела леске. Вакерела фрди мрежа, вакер бисмила. Аква лела мрежа, фрдала ла копани, бисмила фрдала мрежа, хем па ако адава и калела јек буд бару мачо. Радосно акава, текбиринела ко Аллах те бареке ва таала, анела хамди ко Аллах те бареке ва таала, лела маче, хем о шехо вакерела леске, вакерела елхамдулила. Акана джа вакерела, бикин ко пазаре маче. Хем пала ко адава, джа кин вакерела маре вакерела те фамилијаке, хем ингарленге кере некахан. Акава радосно джала ко пазари, бикнела маче, гела адале паренцар, кинела, дуите вакера маре, хем радосно сигарела те джал керете дел перомнеате деле чаве, но чаверо вената рибок, техан маро. Сигарела, а кетаро јек пути, англале стиклола, јек дай, пе еке чавеа, о чаво гушинела педаја и дай пе чавем сол дујдженеро вена. Акава дикело дова, до ближинела песен вакла соскеро вало тикно, вакла та рибок. На неа мен вакла добором диве сотеха. Па акава вакерија коркори песке, субхан Аллах, акава исто личинела манге сарки ми фамилија. Па дикля адала маре, хем денга јеке дајаке, јеке чавеске. Кла ханту мен. О последна маре кова со синеле, со значинела дека иранела пески пи фамилија, пале ми фамилија лески рибокале. Джала песке кереки пи фамилија, си киримо акана панда размислинела вакерела, субхан Аллах сока да веќе хавен техан. Ако акиранама да кере сока вакерам ме ханамаке, и клилум нешто тешете обскрбинаман телавем те анавленги кере, а усвари пале миранама мо бизониса во хајбе. Джала ја размислинела, тере селко покер, шунела сарге гласнико викинела, кајтано о Мухаммед орибари, кајтано о Мухаммед орибари. Па ако вас дала по вас вакела месиум вакело Мухаммед орибари. Буру вакерела суи бути, вакерела, мангава вакерела теавав джитуте, хем тиранав туке вакерела и симан вакерела паре, кова сото да денгјаман пред бишбеш, месиум леске борджи бишбеш радеске. Па алюма кана вакерела ко халивакти, мангава тирана вакерело паре лескере. Тиранавлен туке. Дала ля калео паре, хем поадаре го Мухаммед вакерела по историја. Вакела лелума дала паре арла паре сине буд. Вакерела радосно гелума ге кере, кингум вакерела ме фамилија ке техан. Вакерела пала која два вакерела почмингум те кера бутија дале паренца. Хем валлахи вакерела, одобором барвали по Аллах те бареке ва таала денгјама. Одобором бути денгјама но Аллах те бареке ва таала. Со чак да вакерела ало одиве меко диве делинава сине по 1000 дирхемија садака која наве Аллах еске те бареке ва таала. Па вакела гјар на клава керела периоди, на клава керела време, ака насум више барвало, нели? Вакерела чигјума вакерела те совав. Хем вакерела косојбе, вакерела аломање косуно. Сар е гласнико вакерела, анено мизани те мерино лескере деля. Па вакерела анела песо мизани, анела пес и вага. Хем вакерела нарединела пес, те чивел пес таријек страна ме гюнахија, хем вакела чивена саме гюнахија таријек страна. Хем вакерела таријек страна те чивен ме шукар деля кова со кергјум. Па вакерела рединена саме шукар деля со кергјум. Па вакерела чивена вакела со давасне по 1000 дирхемија вакерела садака ко диве, со кергјум шукари пе манушенге. Хем мај гјарени вакерела але јека ек ме деля о шукар со кергјум, хем вакерела ме билаче деля. Соске. Вакерела се бепи од ова вакерела од деля кова со кергјумлен шукар, вакерела, аме кергјум бу шукар деле од когулум барвало,
Синева керла мешиме понекогаш ја вереда ниетеа. Манушато вен задоволната радва со керава, те дикенман дека адава керава, па ва керла, алева керла исто. И ва керла таро јек пути огласникова кергја. Те нанеле панда на саве шукар деля те анен, па ва керла јек ва керла, оја ва керла иси. Со ва керла иси ва керла маре. O mare, kova so dengjale ne dajake heme čaveske. Pa vakerla ne nadala dui mare, čivena vakerla komizani, точно вена вакла меделя, адале дуе марен цар, кова со денгмле нисклено, кова наве Аллах ескете бареке во таala, о вена вакерла меделя исто со значила не ете колку дженеми, исто вено деля лискере, обила чакатаре мошукаро вена иста. Хем вакерла гласнико вакерла, те на нене панда не саве шукар деля, па ек вакерла оја. И силе вакерла, и асви е дајакири. И асви е дајакири. Ки авер предајава клапе, о асај бе е дајакоро. Кога асај бе дајакоро, кога денгалено маро, ој коа леле и дајакава коа со сине печавеа, сам дилитаро радост. Па вакерла чивено довада. Лена вакерла довада, чивена комизани таро мешукар деля, превагнинена вакерла мешукар деля. Хем вакерла, кова огласникова клави кинела сине спасингјапе, хема кламе прагумеаќа. Со значи на лодова. Ко живото, шајте кере бушукар деля. Ко живото, шајте делине бусадака. Ко живото, шајте кере разна шукари бадети ако анава Аллах еске. Ама ако синету ке мешимеја вереда ниетеја, те ди кентуто мануша. Те вакеренту ке козом ту деа. Те некој те вакерелбаше те шукар деля дека ту се амбу шукар инсани. Те родо задоволство харице манушен гордодоте, одова намалинело вредностаро те шукар деля. Чороли песари не ниси, секој на кавѓа одова. Ама дикленли со спасингјале ке јакава случај. Спасингјале о ихляси, о дело, кова со кергјале, ко неискрено моменти, кога требингјате керале. О маро само тогаш денгја. На денгја сар со дела сине после модова по 1000 дирхеми ако диве. Ама дла 1000 дирхеми ако диве со делален сине. А мешимо синеле скоро ниети на спасингеле. Него о маро кова со денгја о последно со синеле, од ова спасингјале ко Аллах те бареке ва теала. Соске, стално, кер тикно дело, ама тоа искрено ко Аллах те бареке ва теала. Соске од тикно искрено дело ко Аллах те бареке ва теала, добинело вредностаро брдо Ухуд. Ама обаро кер до дело, а не искрено ко Аллах те бареке ва теала, Аллах керла прашина. Одолеске секова јек дело кова со кереале. Рачистин то ниети. Чистин то ниети. Пошукар некол тикно дело, ама некол искрено. А на товол баро, а не искрено. Хем кога ковол најпотребне манушенге. Делин тутар. Соске, овде ја по последно, ама сари рангјалеске Аллах те бареке ва теала. И рангјалеске гер со менингја целореско живото. А да реске посланик али сарату само објаснинга. И садака на умали нела тумаро натикнарала тумаро барвалипе, него балја керала тумаро барвалипе. Одолеске, сокала повука таракава случај. Станло овен мануша кова сујта нехумана. Мануша кова со делинена пестара дава со исилен. Макар харица, никогаш отикно дело ма поценинле. Соске ко Аллах те бареке ва теала баро. Агар вакирго посланико али сајату селам, ака навала масек Рамазани, и денди хурма, алоко хадисе посланикоски али селам, и денди хурма, коа наве Аллахеске јек хурма, коа наве Аллахеске те бареке ва теала, коа деала садака јек хурма, ова керла, прво ресела кова се Аллахеске те бареке ва теала, па пала коа дава комануш. Кога ресела кова се Аллахеске, о Аллах те бареке ва теала, балја керало лакоро вредно са робрдо Ухуд. Користине на масек Рамазани. Користине на канате ден садака, па макар хари само неколол искрено коа на Валајске те бареке ва теала. А кала случаевија си кавена мен поуке, хем пораке тела дека о живото е кратко. О шукар дело ка спасинела мен коа Аллах те бареке ва теала. Нормално, само е рахмете Аллах ескоро джелешану. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату.